E o le ua e susuai, le lalo langi nei, e o lai matutu puai o me, toto inai, le atua e ia whaapena o matou loto nei, tō mai le ua o ngā, o loa ngā sa. Ia tōpu ai le fua lelei ua lulu i nā mai. Ia fua mai ai, ia tai i se lau o fua. E ao ngai. Me atua e ia whaapena, o matou loto nei, tō mai le ua o ngā olo, ngā sa. La e lava oile vi inga whaapaleina oile vi inga i au vai. Le atua le toma, le atua le alo, le atua le nganga pa ia, mātou whaftaile nei tai au, mātou mōilo ofu no uanga lei, ia mātou wala au i lau fio, mātou i lunga o le polo kalame a lau whanau tutuli ma le afi, ia eilo uanga le lei, i sau le e le mano le toto le tomai mamoe o Yesu Keriso, anga le lei atu fo ile anga i atu lau upu, whamunu na yung mātou ta ngata whanongalongo i ele anga le lei o lau fio, i ele pa e lau fio, i o mea umai lovi inga no Yesu. Amene, amene, amene. Ia, whatalo kwa suafa manu malo Yesu Keriso lo tātou o li imunu tātou whaola na nei vahenga o le tae au, i ele anga le lei o le atua, i e whamunu ianga le atua i sio tātou inga, ia, i ia le li. Ia ole, haleluia, parasina i timu hale titi samo nei, haleluia, o winga na le tau olo iai, parasina i timunga, ia, ae whaftai i le atua olo iai, ana whamu yang moro na ngale lei sili ese, ia ilungo rana whanau, whaftai foi, haleluia, manu ia na malo Samoa, whatalo whatu iso staffa i le ngata foi lea, i o le tatou wainga o le whatu atua, fai ona pale mai le ataimi ma le ataimi la fai taimi te tauna ele tātou whasoa. Ia fai whaamanu ianga fai so stasi e whalongolongo. Mōre tātou tus fai tau, i le mua ma rekord so onga mai o le tātou polo kalame, so onga mai o le tātou polo kalame, aleluia ma rekord um tau mua, haleluia o le amataina o le mōre maumore fa evangelia ma rekord o winga le soifua o Yesu Keriso. Ia le na tātou whanongolongo wa whio i fōre a nganga pa ia male whetalai mai le atua. Haleluia na iei whatasi ma Keriso i lunga le vai. Mori mawina. Haleluia. Haleluia. Praise God le whaunga na i lunga a matalia aile ngā nuenga. Sa iai le toftu fonga ma le whaososonga. Ai ana manu malo Keriso i mea uma. Ia se ia o ina. Ai aluna o mai ma a matalana ngalu nga oka se au le lei o le fe au le atua. Praise God. Ia ia leli. Le la ua o mai fai upu le e. O umana o mai kapana umi a o Yesu solo te itangata. Te itangata pe te whamunatu atu. So steamia te la unga e whau unga le atua ma le anga le lei o le li. Whātungu tātou le mana o le anganga pa ia e maofalala. Le anga ilo ni mea le tino ilo ni mea se tangata. O mea le anganga pa ia o mea le atua. Mwiwo ele pe o se tusi upu au wa pe o se o ia le pule. Ia la ua whaita ua tangata kompea, tangata whatusa, tangata la unga a. Ia tangata la unga wharatino, ia tangata la unga whalenganga.
O la unga whare tino, e la unga whare tino, e la unga mele upo le atua ai ola pala. Mai whape na aro langa le au wharasa i omu le au tusi upo. E ola wha sino. E ola so e vale. E ola wha le anga mea. Whape na le winga na le upo fume ua. E le eise se tangata whape le whalongo iai. E whalongo whai pure lo suru lua. O ie lo suru. E lua sifuru. O vala au atu. Hallelujah. Ua matua ofo fo i la tau wilana mata upu. Awa o ia te i la tau whapei o se ua ia i le pule. Ai le pei o le autusi upu. Autusi upu ma le au wharasaio. E tau tala i le upu. Ai le o lai. Le emwhai e tangata ngalaku. Na ato whātusa kompea le ia o langa ia. Ma ai ia Iesu ke riso ma le whaonga ino le upua le ato. O le pule. O le pule ma le mana mai le ato. Tala noa i tanoa le tangata o le anganga pa ia. E le wharetino. A o le tangata wharetino e lo le lei ato ai au mewhai. E se alaua unga e saufo i e tautala e se autala lai whai. Pe a whaitala noanga. Wai na le tautala wha maua na le tautala fia sili, na le tautala wha fia poto. Mea nailo ai tangata. Ale ngā wenga ia le nganga pa epe au tātou tanda. A uman whaise ngā wenga. Tātou wha pe atu le ile ato au auna le au ngā i tātou wilunga o le ato. Whai pule lua sultonu le ua oia. Sa iei fo i la tosu nako le tangata ua iai le nganga le anga. Ua alanga fo i oia. Weso se taimia i Yesu e popole le nganga le anga. Ke au alanga i runga o le tangata le alanga i mai ele e nganga whasalave i ele o te lau te lau sunga le whai lau tusi i malo manu i ele tae au mfuafunga umwa whaamoe mo i lau sunga manu le tua manu i ngā luenga le nei aso manu lo atu whana ma le ainga i o tato ua aila i sa ia i fu ile sunako le tangata ua i aile nganga le anga ua alanga fo i oia ua whapea mai, awe Yesu e le Nazareta, se alauna ia te i mātou. Ua e mane umai e ina ia whano i mātou. Ua owilo oe o le pa ia oe o le atua. Ua e roli lei umaele. Ele ki apolo, ki apolo e malama ti apolo ia Yesu. Mai lava le amatanga le ngata ia atama ewa. Le ua savali mai ia. E matau le vale na savali pa Yesu i tofu fonga. Le na fai atu a Yesu a saufa asoso Yesu le fia ai. Le ua ai ti apolo tuli le ti apolo so se mea maise ilato o e ua fellowship. Po follow us ia po ilato o e muli lau so. Tau fai e faa le anga le au so e tau e misa fa pena tau fai tala le au so e. Fe tua na ima fe misa ima fe upua i. Ia lele. Aia, lele ua tū ma le nganga le anga. Ale ua oso ua maua i le upu a u wharongo. Pero teimi a le whaape Yesu. Lisi a nganga nā tia pole pala au mai a kewe. O le atali i leo le atua. O le nganga le anga. O le nganga le anga. A o le akari ia o ai. Ia kamiki le ngai pa ia. O le nganga le anga. Pape na sa ole nganga le anga e tau fai e. Hallelujah. E whaavi i mai tātou. O le nganga le anga. E whaatonu le mano le suafa o Yesu. Ke usi e mataala. Mataala. I ia lele. O le tangata ami o tonu e taita ina o ia e le atua i mea lei mea silsili. E aluanga i ai. Aluanga i luma, aluanga i tua. Hallelujah, o fele mea alo, ele tuta matau, le tuta o mawale, taita ina le tangata ami o tonu ele. Ele se me whano ai pe, lo fia ele vai pe, sabali ele tafea ele vai, ele lo fia le mu le afi. Tele le mawafi e tutu tangata i utof tele whare. Hape na ale, sabali tangata fefe le anga le anga, misa ua ketini, talo whalawa. Manu ia le anga i mele ni te au malo whaita talo.
ia lele ia manu ia foi ngā luenga tutu whaiwa o whenga i nei tai au o sa umi foi po whaisau kofe ta pena i lau ngā luenga lele ua matua mo te i le alanga mai uf awe Yesu e le Nasareta ka usa o mai ki Apolo a ele ilo o kapana o mile foi ele la ai pen va fena ilo ele ilo al kamalo le o ki Apolo o esa uri ene ia fano ia i mato no o le pa ia o Israel ake ia fa fonga fo ia fatu lo le o le pa ia mato ilo o le pa ia o le atua ona vavao atu le Yesu ia te ia ua whape atu ina whalolongo ia ma e alu fafo na i me wape na i tono saulinga i ia nganga leanga whaasalabe ia e te talo e ave ese nganga whaasalabe ina i tono le nganga whaasalabe tua sai sei o mafeto o le mana le suafa o Yesu Kristo fai fala la veitono le taimi o sauninga ia anga le leile le ima io le leila wa ai leila o falongo haleluia tato wa ai tato falongo longo tele tangata o te fai fa ade linga lava i kongo loko tele tangata o te fa soisa ia ese le mana i olo o lo ta pena fare le ima i ia le ia vi ia le tua i me umala ona ona fata fiti le o le anga ia te ua langa fo i ona fata fiti le o le anga ia te ua langa fo i ma le leo tele ona alu wa ile i fafo una alu wa ile i fafo i ate me ia pe afa i te tū le mana o le upo le atua ma le whao unga le atua e whai ai mea uma i ia le ali te tū le whao unga o le upo le atua ma le mana tele o le anganga pa ia ki whakongua lo le anganga le anganga ke hase ai se a mau taia whaatono le upua le atua. A wana ni te iwa ngai te le tangata e popole, ai te le tangata e vesi vale ai. Iwe, mi pe pa ua e ina ape no fone e whakawhiki solo, i ka vili solo, kau e mai pe ka whape ngā whai ngariki. Wow, isa. Pe o sisi au walanga ka unga ka unga whai whawhewhe ka ngaka ia pe whape ngā. La ngai fa longo lo le si u fonga o le atu mo le upo le atu ka fa fikiro le nganga le. Mo ka uri la alu SCP o le tala fa e tatu fa longo ia ile sa. Alu SL nganga le anga mai ate o. Alu na alu le. Alu fe alu i solo ile. Ile me le stangata le metu fu. Alu solo le toafa. Dei se me ia. La tuele mose me koe foi mai ai ake oe. Ai a foi mai. Mai tuspa ia foi mai wo teu fale. Foi mai wo umana. Ta pena le fale. Elena ta pena ma teu. Elena teu o lo fale. Pape ia file mula ia ngofu leima. Ia. Tau foi e fatumu. Fai se tatalo fatumu le fale suafa i le upua le atu. Ai ale tumu, e to sa ua le anga koe aki kongu i ake oe. Buasili e ilale le anga o lanfu ba le sa uma anga malo losi e vitu. Ai nga whakawhiki alu e koe fo ima i ake oe le anga. Anga le humatus pai, e alu whelu ai. Le ai maseme, ai sau i ato e u teu. Tafi. Ia nalu role a maisi a nganga la koukia attacking oe. E attacka
anga pa go through ko ngar ke umale aya lo i se fainga o foi to tau fatumu le fale fatumu le upole atu ele ia simea ele fa kumu kanga suka pe fa kumu i fa fie pe fa kumu kanga fala wa maka pe fa kumu me ai pongi vai sua moria no fatumu le upole atu oe a saula ete lai matua fefea aisha langa la wasau wa teu le loto la wa fionga ne yo wanga sala yo me ava mai ta vita teu le loto la fionga le to tu tonu le loto fa tomu le upole to i tato a wote fela felwa inga le yaso a wote felwa inga le yaso fa tomu o le upole to ina ia le manu malo le to ya te tato le langa yang kele nga le nga fa sala ve le lungo le ala so semea o lama mai tato wa esele mana i o lo manu malo mata manu malo fatasi hallelujah vi ia ile tu vi ia ile tu praise God dosu mo fitu wa tau fa yofo ai ona tau fa yofo ai le o ila to uma wala to fisili le tas o wofo ka ele ngaka ingala unga ola aya wa kupule fala vela besole le la unga ele ngata ina la unga fa tusa e tangata sole wa ile pule le tangata pe o kaukala ye se pule ole pule le atu a fa ku ole ale winga ole nganga pa ia la tala no ele mala mailtino o fa kuskusa ila unga la kusi upuma la forsai wa le pa lengia le lo po a me la woli ia fa pena le fa lo ngo le stangata ela unga le stangata foi tau wana na tusioso ese a ropeta pele masina talofa ni ia le tsaia ya nga le ia tu le nga imesta to ai nga imanu rewa malo fai tsalo io ai esele mana i falongo to atau fai ofo uma nga ofo i lunga le la unga fa mai o tau tala e pe ole o yele puli ale o toyo o mai te muatuli le te moni male anga le anga sole wa fai la singa ma losi fo yo le va inga wa makua keke falongo fo ona tau fai ofo ai leo o ilato wala to fisili ai le tasi pe fa pe fe o le kingoa o le tino e fisili fa pe a o yo tangata o le atua wa ilo me wa o mai ati tato wa tato tu le pule ma le mana tato te soli e ngata ma akarawa tuli ese anga fa salave ya sa ele nei mata upu fo ya fa ye fo wesa kwa ai le o kaka au tato fa na wale tu temi o tato ye nei ua tato i loa o mea fou uma o mea le nganga pai e mo mia e le nganga pai ina ia fa fou o e fa fou so stas mea uma la vai fa na wale tu e ton fa fou hallelujah aua nei to yes tangata e ola pe ni mea tuai ma ola pe le olanga tuai lo tangata se wea keriso o le tangata fowi o va pena o le nganga na ile upo le to ina ia fa fowina tato wi le tai mi male tai aua o pule e nganga le anga ma fetala yatu iai ona la to falo longo le ia te kuwa ke ka fa pena fo te tangata ia te oe tangata ia o le tino te ia te oe amini fatalo fatu to fine mai Hawaii a Australia e pene sa augusto fatua mi ia le tua ni tae e nei vai ngole tae au faftai faita talo mi ia le li e nei vai ngole po tonu Australia po tale tolu falima ia por tolu ia e marole fa malosi malo ia le ngale o le tu
Ia leli. E tātou te ia ile. Te pa o le tia apolo mo le whaalongo le tia apolo. O tangata ia wharetino. Keke. I mea tātou ti tau talai. Io o lisi tangata na te le tau ta ua le soafo Iesu. Ma tō o le whaalave lave anafi. Ta umai le tā tolu. Ta whaanga e tu le whaa. Hallelujah. Ai ta umai le whaalave lave. O sio o mātou te i. Ua la vea le tā vale. O la nā tā vele na vea o la vea oti. Mea le mana i el tātou whaas so tai o le atua. Māsani. Ia māsani i le atua. Si o mātou te i nofo i tua. Te lofa o rātou e whaia le ainga ma. O ia e sau e fola tonga ma whai me whapena tā pena mea ai pia poto mai wa ini il mātou whale te linga. Anga e me pia au mai ia pia poto si o mātou wainga. Ia o si o saula o te ngia. Mo moa alo loto ina o ngol tala ua maliu. O to ngia oi mo ita whawhifi au. Io e leta i te o ai atu i mata whapea. E wha u mai ngutu pe ita mai ia te hau. Au fiatu la fa ia la so ako ko mai ko wo foi ken fa masingonga o ko ki foi kalong fa masingonga o ita boy pasta be ana ta ia le limona mata e leta ite e ata paulona e leta talo ele o ina foi lato o lato matu o pe o ina tangata le tulanga o soltono ta vareta talo ferme te orita talo ferme kako si o mia i tatu e au penga le o loleanga fana mai ala walu ta vareta no fa elita talo e la usta penga ta mai avel la fana o la te me ta foi tu dio so mai fa talo e tau wapo e fira talo io wa fa wai lo e fa kola me fa pe al ka vale io pena yo istina il tinale ainga o ilo o mai la to le ngalu ngai fa isia ele o tato ele stato malos na ole tu ana te lave ina i tato au ina mai le tu angelu lunga le ala me o tato te ia ele va pena lo na te mine fa inta talo ma te mi va be au man te mi le a no te mi uma tato talo taule ainga taule sau me el fanau o el fanau mano le toto Iesu le au finga luenga le kalesia po le malo company ma business e kalesia o fel me o finga luenga le ainga le to e kalesia ma le to ainga ta talo sau le mano le toto Iesu ke ia le tu a tonu e fa e te wapa ai pe wha pe te utiro mo i tangata i atu. Whai le mea tauna e wha. E vi le la ua alu tawa. Ai whaaftai i le atu. Mua a vero na ola. Ai tu uli si au pae. Sil te i o mātou a inga le tinjiti. Ia ai so ia i. E pule le atu. Pea whaatamana le tangata. Hallelujah. Ele i pule foi le tua va pera al fatamana i ele o sea o onga te lele mo i tato sea o onga te lele i ele fa tai lava pel masina mo fa ma fan i ele praise God ia al me tato te o ina io tato whaalongo le seu fonga o leli. Hallelujah. A whai te ilo e te anu tāpale, ele whai sau ta tāre te le longo ole atua i lau tale mo ia e te whaa. E te whaa ola ina. Oi mātou pēr mātou o mwhaifi au. O whaifi au. O le mātou ta i ta i ma mātou to i ina pēr mai o te tatalo au. E ola ina alu tāpale whai lau tatalo. Ta maa, sau atu lea.
Io, te le tu ua ia, ulu me ua umasani ia ue fai. Masani a longo le atua i mea uma utelu ia. Pe ia lanto ina pe ia i fai fi au. Lau te lo tangata matua, le mautio. Ele fa pea pea lo fai fi au va pea o e fai fi au po o kai po o e oi. Tau fia i fa lape lape. Aia. E fa fonga le atua mo le leo ta vale ange. Ele fa pea o le fai fi au le kia ruka vale po o le ang fa pea le lape ia i oi. Le ia mo mia e le atua po e manatu atu. A fa ue ma fo yo ka va fa fi au la si la fia ele atua fa fi au me o ele ai se finga no le atua va pena. Na fa fi au ele manatu ile ali. Sau le ala ile mano le toto Yesu. Fa il maro si a fa o tato le mana ia ina o tato fa fi au. Lo va ta o te o. Tel ma te o lo au ala matu long ma fa fi au fa tatalo. Talo ai awala au toi fafo awala sao ma wala tele vave freeway motorways longo le atua longo ke riso longo le langi mea tātou te iai ta umano le ngoti whalo le vafo se mo soli ngai loa le kaka le longa oki whalongo i kala ngai loa le kaka longa kaimi a le tatalo ele tatalo. Ele le atu. Ona longo atu loa leo le tala ia te ia ele no umba o kalilai. A le longo o le o kalilai. Ua longo ato atu so sa moa le mele. A le na whailwa venga i vai kele. Tuli te moni vai te la wa alu le tala. Wa alu le tala. Yo tato wele isi me tato ti so ona. Ya mo mor ka fa le ka korkingo so le vave i o le kala ngoa ia i aku ia Yesu. Sore. Pei ala fo i mai. Pei ala sawe talia Yesu. Pei ala sawe. Tapua i mafia i le li. Ngare kalala ewa. Ona longo i le o le tala. O maistanga ta aile o mai. Aile sauia a. Aile sauia. A ua halu le tala. Whalongo hoi. Ona longo atu loa leo le tala. Ia te ia i le no umma o karilai. Mo mea tangata wharetino e vave i o le kaukala. La le waku kala ia. A le mana onga. Ia whalongo le upu ma ia ola ina le upu le atu. Ma ia sau ia Yesu. Wa nena na vai o Yesu le na fai. Sau la muli ia Yesu ina ufalo. Wala ba ko kala ia i mai mai. So le mea mo vai i ola. So le oka. Ngal pa wale ol mea na vai i male amle. Ai leva ai mai lo wola nga wasuia. Le fa mawalunga sa iai walu ifo ilalo. Le pepelo sa iai walu ese le pepelo. Ato inga mea pena o mea fa pena e momia. Ai le na o le tautala. Walu le tala. Walu le fa mukalanga. E ta oi o le tangata whaletino. E le o es tangata whalenga. Tangata whalenga ngai ua masani. E le se mea la ta ua tua i fuanga. Al paul mea lo ola e whalonga. O ia o e tama. Ma e tatalo. Whatupu ina lau wha malolonga. Whatupuina o wabenga i lunga o lo wai. Ia le atua. Wala ato ulu fafo i le sunako. Ona watu. Ona watu loa lea i le falo Simona ma Andrea. Wo fatasi ma Jakopo ma Ioane. Sata oto ai fo il tina o le ava Simona i le mai vela. Ona lato tu ina atu loa lea i ate. Ona lato tau ina atu lo le ia te ia. Ona soso atu le o ia ia te ia o tango ifo i lona lima. O fatu ia te ia ilunga. Ona babae loa lea o lona mai me vela. Ona au auna lea o ia te ilato. Ia o foi lau so o a. Kua la matanga le leo keke o foi lau so.
o le foto a matal ngalu ngale foto a falongolongo le au so e lo se le a tatou wa vai wa fia tau sanga o tatou ye le lotu o la e fa le tonu wa tatou ye al tem tatou te fe momo wa ye a ole a le mele o tu la i mai i aleluia ia ma le losa tasi kurasa talofa Hawaii ia le atua whamu i atu ista tainga me Hawaii malo le usuvi ia le wo fatasi matal no ai o il fale o to ino pecheru ia o tinala o le aba pecheru tina o le aba pecheru ia le wo atu o la ma ilo matu ta woti o la ma isma si tina o mato wai tango Yesu ilona lima fa atu ilunga malo lo suafo Yesu la ele mana la ele fa malo longa a aoleli malo lo fini fia le fi au ona ia no tasi le tina sa o pe il tala inga ai se afu mai wa au ona ia te ilato ia fa yo la ko vai bulu la ko vai o a mea uma e mo mia o fini le na au ona aisha le anga ua fai ia Yesu le vavenga ua fa malolo Yesu mai lona mai ve bela sai ai o le tala le amareko le amatanga o le tala inga amareko haleluia o le tasi le tangata safa malolo le amatanga o le ngalu nga amareko vi ia le atu ha le ngalu nga le a Yesu oi o le tina o le aba pecheru ia le li wo o le afia feeling o tonu wo o le afia feeling o tole la ona la to au mai ile ia te ia o e mai uma a to mai wo lutino i te mon le tala le na ave le o sa wili solo a le na sa wili solo o sa wili solo le o tangata e o mai o me mai o e mai ia ma e ulu fia e te mon ia le wa mai el tala wa tumu wa ke Yesu le o le fia wa to oka aisia o le tala le na ave haleluia ia le tu ua poto mane le ai le fai tutoa ona ia fa maroloina leo ila to weto tele na mai ese ua ia tulia fo i te moni e to tele ua ia tu watu fo i te moni ua ia le tu watu fo i te moni e tautala aua wala to i loa o ia e serke mongi le nga saule amakanga le nga fa malolo e te malo le nga le anga le na amata i fa malolo te i tangata a le u fa tonu e a le u filanga lo Yesu o moni tautala ste moni longo minga u e pea le wala kwa Yesu kuli fafo lenga kuli fafo awole tu ua i se ava no e tautala ma i se sipea wailo le leia i Yesu ke mongi mamai ese ia i matua falo longo te unua te i tangata haleluia o le tae au wala po ai o ia tauri o le afiafi le fai e mele pa ma o ia inga o ma ai o ia inga pena i tatu i e tele o nganga whasalave. Hallelujah. Tele o nganga whasalave. Tatu tala i le manu malo ke riso i le manu le toto i Yesu ke. Sau mea uma tatu te iai. Ina i le manu malo i lunga o lau whanau i lunga foi o le. Hallelujah. Ole e kalesia. I lunga o lau whare whainga luenga. So se mea te iai. Haluma tau tala i le manu malo le toto i Yesu ke riso. Manu malo mea uma e te iai. Ia leli. O le tae au. O tau le uo. A o le tae au le walo i Yesu e talo se whalonga mai. O le tae au uala po ai o ia. Ona uru whafole o ia ua mali watu i le mea tō fua. Ua talo ai.
ua muli atu fo ia te ia o Simona mai la tou sa ia te ia. Hallelujah. Wala tou maua o ia. Ona la tou fai atu lea, ona la fai mai leo ia te ia. O loo sa ili tangata uma ia te oe. Le alu Yesu e tatalo. Ai o tu waile au le tatalo le ona so. Ona so ia na alfa tatali aya matole fato amata nganu. Ya fai fo te ile au so e fa pena tato amata ngolo ngalo ngam le amata ino lo talia Yesu. Tilo vale fo ale le a. Ya. E watu le au so fa mai Yesu o kale me o tangata. Me o tangata le ukumu mai fa fo yo fiko. Le sa ili mai ya te oi. Io e fa pena a. Tilo e pe ai el fa unga ya te oi mai ya te tato fa mo yanga le langi. To mai ele atua ya te tato sa ili mai tangata ya te oi. Io fo ya le lotu. Io fo ya le lotu. Tato ai fo nei poka la me tato te fa longo. Ai le ataimi ma le ataimi fisu ya i tangata i lungo le poka la me. Mama ai le ainga ma le ainga e fou. Fa pena ai sea. O le sa ili o tātou le upu le atua. Tātou te le va pe sa le upu sa ili tātou tau te sa ili le mea la ye le upu le atua. Hallelujah. E fa marose i tātou. E fa fia i tātou. Fa oli olina i tātou. I mea uma pia lele. Praise God. Praise God. Hallelujah. Mai le loko pe maso ke le yo e kuma e kama na vese loka isu loka. Hallelujah. Io e fa pena ale. Praise God. E fa pena ale tūlanga ole. Hau ina i fa munianga le atu ia te oe. Fa pena. E fa pena ona suru mali tangata ia te oe. Tangata lai na una upumu o mai tangata ia lea. Ona fetala ia tu le oia ia te ila tu ina tato uo atu ia ile ai. O sa ili tangata uma ia te oe. Ona fetala ia tu le oia ia te ila tu ina tato uo atu ia ai. Excuse me. Excuse me. Leli. Ina tato watu ye ai la tala mai ina i o tala i atu yai le tala le awa o le mea lea na o sawai me Yesu ya teimor tala to afa matapula afa talo fatu ya to fine hallelujah nei vai ngole tayao fa mo ya tu le tua ya te o tina talo ia anga leile i fufuanga porkala me o lea taimi ma lea taimi ia i manuia o lea tua le amtanga le aso lo fatele ato lo porkala me mo oele tua fine ia lele ma ia ina tato watu ia le ai la tala tamo i tato tala ia i o le mele no usawai ia ei lo uti uti ma lo ufaiwa a elu fu tala ai ale e te alu la atu ele atua upu ilo mutu ua ta pena ele atua oe aisa o le mea le anto fia ai oe tala polo ia tito o le mea le na utu wai oe gereta io e tele tangata e tauna ai le whapitoa la wai ia te oe man whaongaina oe te nofo i gereta whaatonu meo le ekalesia na e whaalongo wa umana utauta lao. Ie nisi mea na tauta la e whatu ele nganga paia. Apena a. Whapena al tato uo mene mauti noa i eilo wala awina i e me upu e tauta la ai. Ta pena fo ine e alfa pe whamaro lo le maidea. Whaikalo le maidea. Pi ia leli. Ia i. Ia i whiatu le tatalo le whamaro longa. E se au me la te tatalo. Tatalo le whamaro longa. Ia. Tapali toto Yesu Keriso, the blood of Jesus, hallelujah, is the stripe for healing. Ona falava la mai malolo i tato, vai fai go tato falungu le upole, mai fia mai le upole atu. La ye fa malolo. O falava lava Keriso malolo i lo uso.
malolo tua ngane, malolo tua fin, malolo sia utama. Ia wa oka le mana i o nā tala. Suafa i wala vale ia tala. I lau suafa i la le whātua te tua i claim lau toto. Whai loa i le mana o lau toto i lunga o lau ai sau sau. Whanua sau sau, whare sau sau me ta oto i sia utama. Ioi, sau sau le mana o le toto i Yesu Keriso. Oa ule tangata. Ia mai whapea le fo oa ule tangata angasala. Wai te le whaia i lau marosi. E te le whaia i lau marosi. Tama o oe ona le wha marolonga oa ule tangata angasala. Uo whataunu uine tusa o lau o fio. Oa ule tangata angasala. Hau tu le manu malo ma le whaatua tua i le toto i Yesu Keriso. Sau saulo fale, sau saulo ainga. Sau sau foi fale le kemi la moi poe anga kele anga le anga fasala vei. Haleluia. Tonu o tatou fale i ia leli. Sau sau o tatou fale o foi ata ui o la mea foi le fai sau sau le ainga sau sau foi whanau ta pena tu mo le a onga. Lunga latou taabale o ia ve taabale. Io la foi o latou foi latou tala sau sau ia le foi tu foi o latou ia. Ia leli. Pana tu mai le atua ia te tatou pe tatou langona le atua i lunga le. Ia leli. Fa o tatou poko. Wo ia tala i foi i latou sunako i kalila ia. Uma matuli te moni. So se sunako aso sfarsaia ia Yesu kuli anga leanga. O saule le pela ia te ia wai o ia te ia matotuli ia te ia le o saufo ile ko inga mai. O fapia mai a fai wa e fina ngalo ia e te mawhaia ona wha mama ia te au. Ona muti vale leo le alofo Yesu ia te ia. Wa apa atu lona au wa pa iatu ia te ia. Ma fetalai ia te ia. O te loto ia mama oe. Pori e sa au ke loke a mo mai whapea langa e. Maureen, mai saila ia malore soifua mi ia le atua. Whamuni atu le atua i langa e misitatu ainga. Se mana onga whawheiloa ia le atua Maria latu po Maria latu. Ia vi ia le li, ia le anga le lei o le atua i le sio tato ai le vista ngata o mose mai. Ona te tatalo, e te tatalo le suafa o Yesu Keriso. Sauli le pela. Ule lau mai whape salu tango iai. Tango iai ina e whape na e pisi kore le paya. O oe le tangata e le au ngā me whamai nge iwa e pa ia koe e le pela. O oe o le tangata la ia i le alofa tu noa o le atua ke pai ai po le ulu pe pai. Le tau au i oe. O oe o le pele a le atua. O oe o lo e whaia me umai le mana o le suafa o Yesu Keriso. O le atua inga mai whamai o loke au le langa i pipisi. Touch in the name of Jesus. Suafa o Yesu e malolo. O a ao fa malolo. O a ao ele ni o lima tu lo ele ni o ao. O a ao fa malolo Yesu. Le represent ile fa atua tua. Ia lele. Hallelujah. Ele leile atua i Jamie Umalava. Ele leile atua i Jamie Umalava. Praise God. No, wapa ia Yesu le pela. Ona matua vao atu le ona matua vao atu le ia te ia. Matu atu lo ia te ia ya wafape atu. Fo ia te ia. Ia oene e ta watu sina tala i se tasi. A ia e alu ina faali oe le awostaulanga. Ma avane o mea na polo ia i Mose
mo le whaamamaina e whaima whaelonga i a te ilato. Yesu awe kaukala i sesi. Awe kaukala i sesi wa. Ai alu wa ai mea ngā whamai mose. E whai e ilau taulanga. E whai e ilau taulanga. E ke alu e ave ili awos kaulanga. Yo wai matau le o le awos taulanga la. E ke i wai fesiri. Ui ele. Ai awe te tautala i awala. Io le ua anuka baro. Ai alaku. Ele ngofo. Ma tau le au ina ia te oile fia ma le oi. Ke anu whaasara lau so. Hallelujah. E ke anu kaukala so lau. Oi bo maroro. Ke ale whaila o kaulanga i le uos. E ilo ala umalai ka ngaka. E le mawhaina vau. Ele mawhaina tau fia isi. Pea oina o le mea ta oli lo loto. Ai pau arona ua le usta. A ole oli ia. Ele mawhaina na mawao i lalo le ta uatu o le wha marolonga i Yesu ke risoa na maroloa. Ia vi ia leli. Sa vali sa lu ta alofa. Ua alu ma le oli. Ua alu ma le fia. Awana le whai ai men whatua Yesu. O wike kau voices. Ai alu kau na vole o moskau. A ua le mawhai whapena i ati tātou. Ia o le mea e le mwhai tātou tua i lalo. Ua le mwhai tātou nā tia le wha maro longa lo tātou atua. E le mwhai tātou tu ua i lalo me le leu whai. E tātou tia vea le vi inga i le atua. Paule me aune i tātou ta ua i se isi ala. I o tātou ta ua ina ia maua lunga le vi inga o le atua. I mea uma tātou te whaia. I mea uma tātou te savavali ai. I mea uma ia on tātou whatau o ina vi ia lele. Ia i le atua le vi inga. Ia i le atua le whamanu. Ia i le atua le whanetanga. Wata watu, matau le lawa te i o staulang. Ia, saut whai upumuri lo tātou. A uaru atu ia. Ona matua tā la ia tu le. Sala lau le tala. O lea ele i toe mawhai ai. E ia ona maliu whaali lea ai. A ua nofo i mea tō fua. Wa lato wane fo i a te ia. Mai tu Wale koe alu Yesu le ai. Aia. Wa alu nofo le tonga bao. Mana ia fo i le a. Se i luki ai po aila tangata e alu. Ma ele nofo tangata. Wa fo ua ilo le Yesu wa ta wale ele il kakare. Wa sa ili mai tangata ia Yesu. Au alu Yesu nofo le vau. Se i loa po mo ilau. Po fero loto. Pe te alu pe su e il tangata le ngoi. Mana ia tato ua sa ili Yesu. Sa ili le mea o ia Yesu ma o tato loto se i pua ina maila na wha marolo. Se ia mo moli mai ate i tato ule upo le olo. Se ia tato wha longo a o feta lai mai Yesu i mea sili ma le mata ngofie. Haleluya. Ele ino whanofta tangata aia. O matua sa ili po fea Yesu. Leanga oni mea fau. Peno whai atu mo mea fau ilo wolanga. Se ue ya ke riso le tangata fobia. So stay met savali e fai upu tangata fai tala ya te oise alanga laiva i faulo wolanga. Pe oi sau foi le akari ole akua. Oi sau foi le ia va pena. Tamala le vi ia le li pe ula fa pena a te popole. A ua e te popole. Hallelujah. Me la tau te fai upu ya te oifa mai Peteru. Hallelujah, mo pe te rumta upo tonu fa upo sumalua. O le mela tau te fai upu leanga ia te oe. Ao o ina asi mai se taimi ia te oe. Hallelujah. Baba aia ke oe malau a mio ngale leima le a mio o tupu mai ia ke riso. Ona la tau vivi ia ile atu. Ia whamanu ia le atu ia te oe. O Yesu na il neita iau. O Yesu mo oe mo a ui neita iau. Hallelujah. Praise God.
ua le manofo ria tangata. Aia, ua lato vala au le suafo Iesu iso se me ta'ua tuai. O Iesu le Nasareta. O Iesu le ao le whaamarolonga. O Iesu o le whaamangaloina a tātou wangsala. E maise le teimi ua tātou iai. O ia o le puluvanga o le whiangainga. O ia o le leinga o i tātou male atua. Ua tātou le leilo na toto pa ia. O le malamalama o le poto. Haleluia ma le oli e le ngata. Ua tātou maua mai a keriso. Whamunia le toi ato e le leitai au. Vi ia le li. Ia whamunia tātou whiloa. Ilu ngore tātou polo kalame. Ile Charles Fumare. Lua whamaru o tuoi o nafi. Ia na tau mai loa le whalawe lea. O wala au atu. Ia te mile mo moa le whalawe. Isi o wafine na la vele tāwale. Si tātali o si o. Si o uso na la vele tāwale ia lea. La vea ilan tāwale ia o wala au tunoa ile wale whikawika pōkala mena ngare la wala mauti o i tua. Haleluia, au maisi o mato watali ile ia evi ia le li whaftai mo whamawhanwhananga. Whamawhanwhananga ile tātou le upole atu, o le aingo le atu e masani le whamawhanwhananga. E masani tātou, vi ia le li o le ala o le lalolangi le oti. Haleluia, au ia isi oti lo ainga o oi whai oe mwhamanuianga. Fai oe mawhamanu yanga i lo waiga. Haleluia. Ete a vele upole ola le upole atua. So i fua o na o Iesu nei tai au whilo e tās fulua. Amen e ma amen.